жүректе бір сезім де жанды жанды екі жүректе Мухаммад ойы екі жүректе бір сезім де жанды жанды екі жүректе Мухаммад ойы келді мен қалам бағына қызбен ұшасуға анама ұнап қалған ба қоймады қалыма көремен бағы ішіне қолымда гүлім менен күтіп тұрмам оны мен күттірді ба дейсің келді бір уақыт келбеті көз алдымда жанып кетті ма дейсің ақылым алып сенің көздеріңнен жаралады ма сезім сенің сөздеріңнен сезім сен ұнатып қалдым көзіңе қарап жаным ұйқы таптым таптым екі жүректе бір сезімде жаны жаны екі жүректе Мухаммад оянды екі жүректе бір сезімде жанды жанды екі жүректе Мухаммад оянды лекін оны қырсығынай менен өткередай өмірімізді байлауға ойланып көредай айтпайды жауабын хеш сабырым қалмады хеш өзгерді таңлай десем кеулім көнбеді келді ойыма оны мен алып қашсам бекін лекін ұнамас болат анама сенің көздеріңнен жаралады ма сезім сенің сөздеріңнен сезім сен ұнатып қалдым көзіңе қарап жаным ұйқы таптым таптым екі жүректе бір сезімде жаны жаны екі жүректе Мухаммад оянды екі жүректе бір сезімде жанды жанды екі жүректе Мухаммад оянды жаралады ма жүрегім қайғыланды бұл көздерім бәлкім сүйгені бар дегендей ойлар өтеді басымнан кімдір келеді ұзақтан жүрегім менің тез ұрған жаныма жақын келгенде көздерім көріп қуанған сенің көздеріңнен жаралады ма сезім сенің сөздеріңнен таралады ма сезім сен ұнатып қалдым көзіңе қарап жаным ұйқы таптым таптым екі жүректе бір сезімде жанды жанды екі жүректе Мухаммад оянды екі жүректе бір сезімде жанды жанды екі жүректе Мухаммад оянды Мухаммад оянды.